Tensions flared at the Tribal Research and Cultural Institute in Lichu Bagan on Tuesday after several employees were reportedly terminated without receiving their pending salaries for the last 5 months. The situation escalated when the workers locked the institute main gate in protest, leading the authorities to call in the police to manage the unrest. The protesters gathered early in the morning, alleging that they have been working under immense financial strain for nearly half a year. Instead of receiving their arrears, they were met with termination notices, which they described as inhuman and illegal. Protesting staff members placed a lock on the main entrance, halting all official activities. The protesters also say they have talked to Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma on this issue. However, they did not get any positive response. Hingke chwng wngkha oroni security tongmani. Aro tin soi jona tongo. Soi jona staff. Soi jona security. Soi jona staff bisingo chwng mtwi 2-3 bosor wngkha, mtwi wngya kho. Taklaino puila 9 mas chwngno beton atkwi tongkha. Hingke chini oroni tribal welfare ni director bai chwng kok sakha char panch bar. Hingke Bikash ni aro bo thangkha, Bikash minister ni aro kunu solution wngya. Hingke chini agency sakha chwngno norok ta khaisidi, kam yakar rwsidi hinwi chwngno 1 tarikh o kam bo yakar rwkha, rang maya kho. Aboni twi chwng tini norokno ma kobokha. Chini tabuk dukan baki rok rwthai 25-30 hajar khe borok o chwng ri maya wng tongkha. Lasi maisa wng tongkha. O dukan pat rogo thangkha khe chwngno rang san tongkha, abo borok to bujiya, beton maya. Aboni bagwi chwng chini o office no chwng tabuk apatot tala ri tongnai, chwng je beton maya sak, beton sora wngya sak porjonto chwng khuluk liya tai. Office o onek chwng jano kha sir, chwng obo duty bepar chwng rang mani mane borok onek chesta khaikha nong bagwi chwng file o pathok hai rong sao. Hingke chwng yang aptingwi minister o thangkha chini Bikash babu noro. Aro bo chini kasing ya. Tao chwng kunu mane beton mana kunu se lama nukjakya ta. Koi mas wngkha no beton maya? Prai 9 mas wng tongkha. 9 mas ni beton maya. Hingke nono age khe tam hwnwi side o jaga, Age khe to clear khe beton rwi tongo. Age khe kunu mas mas o 10-12 tarikh no beton ta. Aphuru kunu problem phaiya. Hingke chwng oro puila songstha office khulphuru ni simi chwng oro security khai tongma ta. Koi bosor o kakhna? 3 bosor running. 3 bosor running o, tabo 6 mas ni beton maya. Gap twi wngya kho ta kun bosor o. Bikash no chwng onurod khaikha minister no. Malaikha bo bai? Malaigwi bo sakha nong agency no rohordi, agency bai chwng kok salai hwnkhe agency no chwng logi logi rohorkha. Hwnkhe agency phai sapaikha, chwng surangya, chwng nong beton buton tabuk rimaya, norok ekta ni simi deti apatot bondo khaijakdi. Hinwi chabi joma ri rwkha chwng soman dino. Hwnkhe bo, o, mane 1 tarik jora ni chwng duty khai tongkha. Acha, acha. Aboni pore? Aboni pore khe chwng tabuk solution wngya chwng miya. Miya rok khe sab khaisa oro. Keb khaina kre. Chwng phung jora khaiwi chabi yapharkha. Aphuru khe director saka, borok bo upai manjakliya. Hwnkhe chwng bo tai upai kwrwi khe chini bo chwng to tabuk kwthwi se. Duty bo kwrwi khe rang maya wng tongkha. Hwnkhe nok khe tabuk solution tamo nai? Solution hwnkhe chwng tabuk office ni hoite ba chini wngkha minister sir ni thani request khaio. Obono tini bising solution khaito. Hwnkhe chwng tai bodo tai yakarliya, khulukliya. Chwng je chini solution wngya sak. Beton maya sak chwng tai khulukya. Borok bwswk tong norok o jaga? Soi jona staff tong. Soi jona. Hwnkhe no tabo oro karwi si rohorjak kha, hwnkhe no boro samung khainai. Samung bo tongna nangnai, beton bo wngna nangnai. Oro samung teisa mana nangnai. Mana nangnai. Kha chini beton no tini, ma tini srogo no diary ma khaisa. Chwng obo hai rang nang tongkha. Bwswk rok, total bwswk rok manthai wngkha no? Chini to chwng 5 mas ni chini, hwnkhe chini malik to 9 mas. Hwnkhe chini to chwng tabuk 50 ni upor manthai kwlaio borogo. Khoroksa, khoroksa. Soi jona oi. Soi jona. Sob borogo ta. Hwnkhe nokni je director bai se salaikha je salaikha chwng chai bo khai tamo sa? Bo chesta khaikha hinwi sao. Tophan diya borokno. Bo khe sao, bo tabuk soi rok ang nono tini rang dai rimano sao. Oh. Bo soi rohoyani bagwi? Bo soi rohoyani bagwi bo rang dai maliya. Acha, acha. Abo location bo jaga norokno bo office? Chini abo khe location wngkha Bortola supermarket o. Nokni o office ni mung khe tamo? TRI, Research Center, Tribal Research Center. One of the official staff said they can only release the salary when they receive an approval from higher authorities. Actually, ওনারা আমাদের security guard, as সিকিউরিটির মাধ্যমে ওনারা রিক্রুট হয়েছিলেন। তো লাস্ট কিছু মাস ধরে ওনাদের অ্যাপ্রুভাল, এটার তো টেন্ডার করে ওরা রিক্রুট হয়েছিল, ওই অ্যাপ্রুভালটা শেষ হয়ে গেছিল গা। তো approval, fresh approval দিতে গিয়া দেখা গেছে আবার যে ফিনান্সের কনকারেন্স, ওইটা শেষ হয়ে গেছে গা। তো ওইটা প্রসেস হয়ে আসার সাপেক্ষেই আমাদের হায়ার অথরিটির ইনস্ট্রাকশন ছিল যে নতুন টেন্ডার করতে হইব। তো এই new tender process হইতে একটু টাইম নিছে। তো নিউ টেন্ডার প্রসেসটা এখন অনগোয়িং আছে। তো পুরনো যে এজেন্সি, তাদের যে অ্যাপ্রুভালটা ছিল, এটা শেষ হয়ে যাওয়াতে আমরা ওনাদের পেমেন্টটা করতে পারতেছি না। হায়ার অথরিটির থেকে যখন অ্যাপ্রুভাল আইব, আমাদের কাছে টাকা আছে, only approval issue. অ্যাপ্রুভালটা আইলে আমরা টাকাটা রিলিজ করতে পারি। তো এই অ্যাপ্রুভালটা এখনও আমরা পাইছি না হায়ার অথরিটির থেকে। পাইলে আমরা টাকাটা রিলিজ করে দিতে পারবো। এত যদি বড় অফিস, যদি কিনা সিকিউরিটি যদি না থাকে, যদি চুরি টুরি হতে দায়িত্ব কে হবে? দেখেন, এটা দায় কে হইব? এজেন্সি যখন তুইল্লা নিছে, এজেন্সিরে আমরা বিল দিতে পারছি না, এজেন্সি আমাদের ইনফর্ম করছে অফিসিয়ালি, আমরাও এটা প্রসেস করছি, এটা step by step উপরের দিকে যাইতেছে, তো অথরিটি চিন্তা করব। ওনারা কি বলছে, ম্যাডাম? ওনারা বলছেন ওনাদের বিলটা আমরা ইমিডিয়েট না দিতে পারলে ওনারা গেট খুলবেন না, এটাই ওনাদের বক্তব্য। ওনাদের আপনারা যা প্রসেস করছে, এটা কয় মাস ধরে প্রসেস করতেছে? তারা তো 6 মাসের বেতন পায় না, 9 মাস এমন। না, না, 9 মাস না, ওনারা 3 মাসের বেতন অলরেডি পাইছে, 5-6 মাস। 5 মাসে মনে হচ্ছে না। 5 মাস, মানে এই মাসটা কমপ্লিট জাস্ট হইলো তো জানুয়ারি, এটা ইনক্লুডিং 5 মাস। এখন তো অফিস বন্ধ, আপনারা কি সিদ্ধান্ত নিচ্ছেন? আমরা এখন লোকাল পিএসে যাব। পিএস ছাড়া তো মানে তালা ভাঙার রাইট কারোর থাকতো না, তো আমরা পিএসে যোগাযোগ করব আর কি। তারপরে দেখা কি এখানে কয়জন স্টাফ আছে এই অফিসে? কি? স্টাফ কতজন আছে? Office staff. আমরা 17, 18, 19, 20, 21 জনের মতো। অফিসটা কয়টা থেকে শুরু হয়? অফিস তো অফিস টাইম 10টা টু 5:30। 10টা, তো এখানে তো 18 জন হচ্ছে না, এখন এত লেট কেন অফিসে? না, না, সবাই এখানেই পোস্টেড না। আমাদের মানে মিউজিয়াম, লাইব্রেরি আছে, ওইখানেও স্টাফ পোস্টেড আছে আর কি। স্টাফ ছুটিতে আছে, অসুস্থ ছুটিতে আছে, এই মানে ডাইরেক্টর টু একদম এমটিএস মিলাইয়া এতজন আর কি। আপনার নাম আর আপনি? আমার নাম রুমা পাল, আমি deputy director. The workers have vowed to continue their agitation until all 5 months of back pay are cleared and the unfair terminations are reviewed. Bureau Report, Chini Khorang.